Чӑваш спортсменӗсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Олеся Игнатьева ҫак кунсенче Питӗртен Балтика кубокӗпе килчӗ. Ал вӗҫне виҫессипе ӑна ҫитекен пулман. Олеся Игнатьева Шупашкарти «Энергия» спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Вӑл 60 килограмран ытларах таякан виҫе категорийӗнче мала тухассишӗн ӑмӑртнӑ. Тӗнчен икӗ хут чемпионкипе Наталья Тарсеевӑпа тупӑшнӑ. Олеся ылтӑн медаль илме тивӗҫнӗ. Икӗ ҫул каялла та ҫамрӑк спортсмен пӗрремӗш хут ҫак наградӑнах илнӗ пулнӑ.